Sezen, geldik favori mekanına. Favori mekanımıza geldik ama bizi zorlu bir yol bekliyor gibi. Bu geçen battığımız yer hayatım. Aşağıdaki kamp alanımız çok güzeldi. Oraya bir daha gideceğiz ama geçen battığımız yerden gitmeyeceğiz bu sefer, tamam mı? Gel bir keşif yapalım da. Batmadan geçelim bu defa. Geçen sefer şu sol taraftan gittik, tamam mı Sezen? Evet. Gel bak, buradan gittik. Burası mıydı? Buraydı. Oo, Baksana ne kadar bitkiler çıkmış. balçık. Ah. Tam buraya girmiyoruz, onu anladık değil mi? Evet. Ay ne kötü yollar. Yol derken? Yol yok. Baksana şuna. Var mı geçebilecek yer rahat? Yani gel burayı deneyelim diyeceğim de burada batarsak kendimizi bağlayabileceğimiz ağaç yok. O zaman riske atma. Aha yağmur çoğaldı. Her yer göl, farkında mısın? İşime gelmiyor, farkındayım da. Sezen, Efendim. şu ağaçtaki delikler ne? Ağaç kakan mı oymuş sence? Bak, Aa, büyük ihtimal. ağaç kakan deliği mi? Herhalde. Baksana bayağı delmiş orayı. Kim delebilir ki o şekilde? Dur aşkım, göremiyorum ağaçlardan seni. Önce bir şurayı geçelim bakalım. Geçeriz de Uğur. Aman ya Rabbim. Suya bakar mısın? Güzel geçtik orayı. Tamam, şimdi Asıl sorun ama en sondaki değil mi? yok.
Sırada kaç aşama kaldı Uğur? Başaracağız bu sefer. Batmadan geçeceğiz. Sefer. Kaçıncı aşamadayız? He? Bak aşama aşama kaydettik. Burası son. Batmadan geçiyoruz. Hadi. Ben şöyle biraz ay düşüyordum. Heh. Üstüme yıkılma ihtimalinden çok korkuyorum abi. Hadi bakalım. Oh. Ne kadar yan yaktı. Ay. Fena aslandık. Hemen tenteyi açalım. Elinde mi bekliyordun? Üstümüzü değişelim bence. Fena aslandık. Ben botları çıkartayım, ayakkabılarımı giyeyim. Giyelim hadi. Ben ne giyeceğim? Çorap da ayağımdan çıkmış. Buna da bir su tutalım mı? Tutalım. Böyle koysam da biraz kurusa. Montun da ıslak. Montunu da çıkarman lazım. Aynen. İçine de sindi biliyor musun? Ben sana dedim. Üstün ıslandı mı? Yok, üstün ıslanmamış. Yok. Mont çok ağırlı. Açalım ve bastoyu da kurutalım onları. İyi olur. Çorabı değiş. Vardı mı çorabın? Var. Bundaki çorap içinde kaldı.
Sezen, senin eşortmanların da çamur olmuş. Oldu. Değiştireyim değil mi üstünü? Değiştir varsa yediğin. Bir şeyler var. O zaman giyme ayakkabını. Aa, çok mantıklı. Aa, arkadaş saçlar da sırılsıklam. Ay saçım mahvoldu. Fönüm bozuldu. Dur. Şuna. Aa, bu uzun. Hem de çok uzun. Bak. Bak nereye kadar gelecek. Eh. Botumun içi Islak ıslak mı? değil ama yok, şurası ıslanmış ya. He. Var senin yedek ayakkabı. Var, ben alayım geleyim. Bagajdaydı. Hadi aldı gel. Buraları bir toplamamız lazım Sezen hemen. Aynen çok dağıldık. Karavanda çok sallandı, her şey yere düşmüş. Kahveler hazır. Hoppa. Tam vaktinde. Bu kahvelerin niye köpüğü yok? Aşkım biraz taşırdım.
Yağmur hiç durmadı. Ya Sezen aşağıda terliyorduk. Sırılsıklam. Sıcaktan. Şurada şey giydim ya. Baksana. Pafuduklarını. Çok yakışıyor Bunun adı sana. da ayı kürkü diyorum ben. Ay buna ama. kürkü yakışıyor ama. Acıktın? Ha. Vallahi ben de acıktım. Ay Ne yiyeceğiz? çok kötü vurdum onu ya masaya. Bugün noodle yiyeceğiz. Benim en sevdiğim. Böyle yiyelim. İster misin? En pratik şekilde. Ben bataklıkta çok yoruldum Sezen. Çok fazla bir şeyim yok yani. Aynen. Bir an önce yiyip yatmak Direkt istiyorum. böyle aynen. Böyle yiyip yatalım. Zaten havada hiç Yok, hiç enerjim kalmadı yani. Hava da iyi değil. Bataklık bitirdi beni. aşkım bunlar sosları yapay soslar döküyoruz. Şu an çok hoşlanacağım bir şey gibi durmuyor ama. Bak bu da şey sebze. Bu neyliymiş? Biz ne diyoruz? O da- Dana etli. Dana etinin onda da. Şunlar da dana et. Bana öyle bir şey koyma. Öyle yapay bir şey koyma bana. Gerçekten. Yok ben istemem. Tamam seninkini ben alırım. Ben seviyorum. Ben çok seviyorum. Son kararın mı? Bol bol monosodyum glutamat bunlar Sezen. Şunları koymuyorum o zaman sana. Yok ben öyle dandik bir şey koyma bana. Güzel mi Sezen? Fena değil. Vallahi ben seviyorum. Çok Ama ben seviyorum. spagettiye tercih etmem yani. Haşlarım bir tencere makarna oturur yerim yani. Ya yapaylığını seviyorum herhalde. Bilmiyorum ama çok seviyorum. Şey mi? Pratikliğini mi? Hem pratikli hem de o sostaki lezzeti çok beğendim ben. Bunların içine monosodyum glutamat koyuyorlar. O sana yedirtiyor bunu. Rüzgar da bugün çok. Ben üzüldüm. Hiç dışarıda durulacak gibi değil. Ayakkabılarım da ıslandı. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Sırılsıklam. Ay. Tahmin edebiliyorum senin ayaklarını. Çimen çok ıslatıyordum ben ya. Çok. Haydi Sezen. Tamam hadi. Vallahi iyice de rüzgar çıktı. Üşüdüm. Vallahi aynen. Sobayı da açtım içerisi Ver sıcak. çatalını da. Topluyorum sandalyeleri. Topla topla. Sesi duyuyor musun? Bak. Evet. Karpuzun iyisi. Aa. Sezen bıçağı vurdun mu belli eder. Bak çatladı karpuz buradan görüyor musun? Hmm. Ah, bak. Görüyor musun? Çok güzel karpuz almışım ha. Oy oy oy. Hadi bakalım. Hava karardı lan. Karardı tabii. Ay. Eline bir şey olmadı değil mi?
Yok. Onu öyle bıraksın, onu ben yiyeyim. Vallahi kestim aşkım. Hayır, Bunu hayır, yiyebilirsin onu ama. diyorum, onu. Ha, bunu. Onu dedim. Ha, onu öyle yiyeyim. Tamam. Afiyet olsun. Olsun. Ben pratik adamım nasıl sen? Hızlı iş yapıyorum farkındaysın. Bak. Hop. Peynir burada. Kız İskoçyalıydı. Etek boyu kıskançlığı yüzünden kavga çıktı. Kızın eteğine mi karıştınız? Yok o karıştı. Bence hayırlısı olmuş. Yani üzüldüm tabii. Asım Bey, Ben gönderdim. Tuvalete gelmiş. Tuvalete gitti. Evet tuvalete gitti. bir şey bulabildiniz mi peki? Tuvalette ne bulacağız İnci Hanım? Şeytana falan rastlamadınız mı? O neydi be? Çocukken bunu böyle yemeyi çok severdim. Şu yeşil kabuğuna kadar yerdim, biliyor musun? Ha. Tabii. Şimdi niye yemedin? Büyüdüm de. Hadi gel. Hadi bakalım. İyi geceler çocuk. İyi geceler. Aşkım. Hadi, ben kahvaltıyı hazırladım, yani bir şeyler koydum. Yiyelim. Hava da çok güzel. Vallahi. Evet. Güneşli.
Aşkım yağ verir misin? Hoppa. Buyurun. Evet, sabırsızlanıyorum artık. Oo, Sıcak. biber attım, zehir. Aha. Oo. Zehir. Tükür. Oğlum ben sana acı dedim şişleri yaptığımız zaman o biberi. Yandım, yandım. Bir tane yer misin? Biber çok zehir. Çok zehirse niye yiyorum hayatım? Ye. Hadi da yarım. Yandın değil mi? Öksürttü la boğazıma suyu git. Hey, geçmiş olsun. Az önce güneş yok mu diyor. Yağmur bak geliyor. Vallahi. Geldi. Geldi kalk. Kalk kalk kalk. Çabuk çabuk çabuk. Ver onları bana. Koy bunun üstüne. Elindekileri de koy. Tak tak. Bak, Bunu hayvanlara bırak. yalnız bir seferde. Yağmur artıyor Sezen, hızlanmamız lazım. Çöpü koyayım mı içeri? Koy, ağla ağla. Ellerine sağlık.
Of, yal gibi kayıyor. Nereye gidiyorsun?
Of çok fena kayıyor. Üstüne çıkacak. O kadardan bir şey olur mu? Peki ben böyle dümdüz kapatayım.
Sağlı geri gidip sollu geri gidip sağlı ileri çıkacağız, doğru mu? Aynen. Gel gel gel. Aynı. Kaydır. Tamam. Geri gidebiliyor musun? Hayır. Ne oldu? Gidiyoruz mu dedin? Korktum tabii. Haydi gidelim, yeter bu kadar. Yeter. Bir kampa bu kadar adrenalin fazla. Fazla.